Аманна биллахӀил Ӏалиййил Ӏазим. Делан мехь кхузара зерат дихкина, вай тӀера араделлачхьана новкъа хьадогӀуш, яьккхинчо яьккхина Делан еза тӀера хила болу мел ял, хӀокхуза хьакхаччалц дина чех зуькарлонах хила болу мел ял. ӀалаллахӀ, Ӏулиллахь аларх, ког-куьг торех, тӀера даьлча хьасарх, багара яьлча Ӏанарх, хьала тӀаьхьа пайхамарна салават лер деш Къуръан аятах, вовшийн бӀаьрзина ладоьгӀначо ладогӀарх, дика ойла йинчо дика ойла ярах, Делан пайхамар, вешан устаз, эвлаяаш хьахабарх дагабахкарах, Дала ваьшна белла хила болу мел ял Дала лойла вайна. Амин. Хьал Делан салам хилла цунна, Дала халкъе бакъонца дин кхайкхо, элчанна вай дина Мухьаммад пайхамарна белла вай. Цуьнах хӀоттавелла вахьа волуш, вешан устазан киши мубарак хьажийна вай. Делан элчан доьзалш цуьнан асхьабаш. Делан элчанна хьажийна тӀера вахьа бохуш меттера шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Хьажар ден кишин нанна хедина, церан вожийна, церан цӀийнан ахӀлан белла вай. Делан элчан вешан устаз киши мубарак хьажийна карахула, дера дуьне дитина, тӀаьхьа хӀусаме дӀаяхана, Делан дуьхьа деш дика дина, тамарин саьтина, совгӀат дина. Делла Катина белла вай, Делла Сайд-Хьамзатна белла вай. Бийсолтина белла вай, Хезмахьмин, МухьаддинӀ, Ӏиса-Хьажин, Хепин, Махьмад-Хьажин, Вахин, Айсбан, Шовхан, Делан нах хӀуттина белла вай. Делан нах тамари ден нан йишошин, церан тӀаьхьа бу, церан цӀийнан ахӀлан белла вай. Делла Ӏабдурашид, Абу-Бакар, Байсолта йолчу вараш болуш хӀокхеран цӀен синош хьийзаш, баккхий кегий хӀара аьрда бахьанаш, аьрда олий синош, массарна а белла вай. Делан дуьхьа сагӀа тӀера сагӀа бина, вайга дуьхьа весет бохуш, вай шайга дуьхьа весет дӀа а бохуш, вайх эшна тӀера хӀусаме дӀайош лаьтташ, вешан мукъажан мукъажан белла вай. Вешан массеран дайша, наноша, йижарна, вежарна деш доьзал, вешан аьрда олий синош белла вай. Делан дуьхьа сагӀа тӀера сагӀа бина, йо ДегӀастен шаьш лийла сатуьйсуш, оцу Сибре мехкахь мел кхайкха вара шайн тӀаьхьа дӀа а хьаьдда, вешан гӀийла бисинчу бусалба вежарна, бусалба йижарна белла вай. Вешан гӀазотийн ахӀланна белла вай. Малхбален корера, малхбузен корера кхассалц, Делан элчанна устаз Хьажийна балахь хила лууш метте, дуьненна, къематденна иши шапаӀат дер ца волуш метте. Балахь хила лууш метте, балахь кхачо Делан элчан устаз Хьажийна лаамца када белла вай. Я Раббана, хӀевнна да тхан эшнара метте ватта вай. Мехкан алар къобал кхочуш бай, нуьре бай, цӀен совгӀат бай, тхуьра бу хоуьйтуш, и мел оцу массо а синош дӀакхачо. Хьан вазаллай, сийлаллай де, Ӏаса билаца хьаъ хилларг и мел бахьанехь Ӏаса хьалавитахь. Ӏаса бехь воцург даржехь диканехь мулкехь сагӀа ваккха. Хьайгарчу къинхетаме хьайн элчанера шапаӀате, устазашкара шовкъий, беркатий, ниӀматий, пайдий хьуна иштта хьо кхачо. Я Раббана, хӀай везан Дела, хьо цхьаъ веш, хьайн элча бакъ веш, устазаш, эвлаяаш къобал беш, хьайн дуьхьал мел баьхкинчу, хьайн дуьхьал мел бохучу бусалба нахана гечдар къинтӀера вала. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь тхан сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар умматах тхоьга кхайкхийта. Thank you.